Langolkop madit me Uganda, Wonwa Bishop Macbeth Ochola, Wonwa Bishop John Baptist Odama, Ambassador Olara Otuno, Wonwa me tipo ma a ki bot omegiwa me dini Cilam, ki lwak omegina lutela, ludito paco, megiwa ki omegiwa ki wegiwa, lwak ducu me Acholi ma tye kany tin. Atye ka wana madit tutwal me cung i nyimwu tin pien yubbi eni-ni bibedo me acel dok atamo dong bibedo gin ma obiyabo wang Acholi matwal. An onongo pe angeyo ni abino kany. Ento i kare ma an awinyo kacokke aryo mukato angec, ma acel obedo i gang pa Chief Justice ki dok mukene obedo online, gin moni odonyo i cwinya oweko atamo ni i WhatsApp group ma wan lutino ma watiyo woko ka abol lok eni iye. Amito anyute. An nyinga Odong Hanon Michael, an wod Bwogo pa wod Leng. Dong ma atye kany-nyi an awoto ki dul dano ma gicwalowa kwedgi, lutino acwali ma tiyo woko ene gicwalowa. Dok ma gicwalowa-ni giwaco ni, 'Wun cit gang ko wuwiny ngo ma tye gang. I kingi tye jo mukene ma pe ngeyo ngo ma tye ka timme. Tye mukene ma ngeyo gin ma tye ka timme ento gipe ki ye iye. Tye mukene ma mito ni ginong lok matir ma lawanggi obidwokkigi. Oweko an akwanyo kare bene alwongo ladit ambasada ni kong olok kwedwa i cim. Ci i kare ma ladit oloko kwedwa, lok acel keken ma owaco ma ocuko cwiny dano ene ni, Wan eni ngat muyerowa pe ni wacak lok eni. Pe tye ngat mo mucwalowa. To paco en olwongowa. Ci oweko kadi wa an ma acako lok eni i gurup-pi omina tekcwiny ni waromo medde. Dok i nge lok eni lutino weng ma gitye woko kuca ma gitiyo gicako rye me neno ni yub eni-ni gin myero gicung iye. Kombeddi ma an aloko ni gitye i yamo ka nenone. Amito ni awac ni jo ma wan woto kwedgi ka wutye i kin dano kany, ko wucung wek dano onenwu, pien man eni lutuwu. Ee, wubin cokcok wek ginenwu. Dong amito bene amito ni awac wi lok mogo ma gin owaco ni wan obin water itwa maber iye i lok kom tela me paco me wek paco ocung. Gin owaco wan obin kong wawiny ngo ma tye ka timme paco. Ka wanongo ki kare bene, omyero walok ki ludito ma tye ka telowa me neno ni yub owoto maber dok tela i Acholi ocako yubbe ma wanongo dano makwir ma konyowa, dano ma loko piwa, dano ma loko ki dwon acel. Ci omiyo ka wuneno kwede wan wabedo ka wot ki Technical Committee pien tye i miti pa jo mucwalowa ni wabed cok kwedgi wek wanen ngo ma gin tye ka ketone piny i con. Lok me namba aryo, Lukum yotkom gin owaco ni myero wan obin waniang yotkom ma dong giwaco ni pa Acholi tye marac tutwal-li pien gin kwano statistics ma a i Uganda Bureau of Statistics. Giwaco ngo kikome ma wan waromo timone oweko aneno ni ki yub man eno ni dong kubbe maber ki low hanging fruits ma nane kibedo ka lwongo nyinggi ni. Lok me namba adek, lok kom pwonnye. Lutino ca gin okwano akwana, amito aminiwu labol calo an. An akwano kany, akwano bene i Gulu Senior. Dok akwano i Gulu High School. Kare ma an acako tic, an abedo latin acwali acel me namba acel ma ocito ka tic bot International Committee of the Red Cross woko. Atiyo pi mwaka abic kena, ayenyo angiyo i database ngati mo peke. Ka dong acako neno lutino acwali mukene ocako bino. Ci meno obedo gin acel ma amito ni awacwu ni pe obedo yot. Kit ma muno waco ni, gibedo wa i lee mo ma dong gitamo ni ceng mo dong birwenyo oko ki i lobo, extinction. Meno aye gin ma an, kwo ma an akwo kare ma an atiyo. Dong lok ka kwan pire tek tutwal. Wan mito ni waket force ma megwa onyo kerowa wan oket i nge kwan matek. Dong ma lubbe ki pur, tic ki ngom macalo acholi tye ki ngom meno calo lonyo ma konyowa dok gwokowa. Wan watye ki cwiny madit ni omyero wacak neno kit yo me tic ki lonyo ma megwa macalo lobo me pur i yo mupore. Pi meno, wabitic ki gure ni eni-ni me kubbe ki ludito kaka, lutela, me wek ginen ka mo ma gin romo cako wacowa ni tic myero ocakke iye. Amito ni apowu bene ni lutino acwali eni ma gin tye woko-ni, ka ma gin tye iye weng pe yot ba. Tye mukene in iwinyo kit ma Sudan tye kwede. Tye mukene ma gikato ki i mac bedo wa i mony. Ento kun nongo tiyo bot UN, bot Red Cross, bot Care, Save the Children, ci winyo malit ka dok wun ma paco jami ma gin cwalo itiyo kwede i yo me alany. Lutino mukene ma woko kare wac eni ca mukene ludito acwali giwinyo malit iye. Wungeyo ni lutino acwali dong gicako wangogi calo yini. Wungeyo meno ni? Pien mukwongo idok gang ki kwene. Kaka dong waco ni in ia dong ki anaka, in dong ia ki pa tongo, wur cen oteri ode i taun. Idwogo kama? Kwo ni eni me bwagi ni pe obedo pa kaka coli. Wun wubidok gang, wuwacci wan wubibino gang, wamito ni wunyutiwa, ka dong pe wuminiwa ka pur, cel ka ma giyikowa iye. Amito ni pe abak lok mapol. Ento wan tye kany, wabibedo wanga ka cokke otum. Dok amito ni ka itye ki kare mo in macalo ladit kaka, an atiyo kitkum pi mwaka ma romo 45. Angeyo lipan, angeyo tim pa ludoko, awoto wa i lagot, abedo namo kora, mucwiny, kabedo weng, acito wa i ngom oromo. Ka in idwogo tung i Amor kany, pe tye ka mo ma pe awot iye. Ma nino mo bene, ka icito i kabedo ma calo apyera pe, pe itye kodi nyim moni gicako nyinge ni Mikelo. Pien an aye akelo kodi nyim, ci dano pe ngeyo nyinge kikome, gicako lwongone ki nyinga. Amito ni waket tek ni jami weng ma wan watimo eni-ni myero onyak nyige. An abikubbe kwedwu, wubin bota, wek ka ka ma wan wuromo timo gin mo iye me konyo paco, gitim. Cato ngom ogiko. Cato ngom acwele ogiko. Mi ki lutino kare wek giti kwede.